God have Sasa kale kama mwanamke kanaweza taka nifue, sipiti hiyo route, naenda kuruka fence. Naenda Wewe, unataka kwenda wapi? Nataka kutaona ukienda wapi? Hata pesa ya masomo huko aja. Kazi yako ni murando, na surura tu. Wewe ulikuwa unaenda wapi? Bana, lakini nilikuwa naenda tu chama ingine hapa tu kidogo tu. Tunasema unaenda wapi? Tunasema unataka kwenda wapi? Kuna chama tu nilikuwa naenda tu. Wewe, acha kuniambia chama ya nini? Chama gani? Angalia nyumba vile inakaa. Angalia huko ile sasa nilikuwa zimejaa pale pesa ndani, zisichafuliwa. Nitakuja ni pesa natafuta hata ya chama ya usiku. Pesa gani yenye hata watoto walipia school fees? Tuenda huko kafua zile nguo. Wewe, zile nguo lazima ziishe. Umesikia? Zile nguo lazima ziishe. Wewe si niache nguo wa pesa hivi bwana.